Ancje jo o soi un om mortâl come ducj, e dissendent dal prin che al è stât poleât cu la tiere. Tal grim di mê mari o soi stât imbastît di cjâr, rinfuarçât indismês tal sanc, vignût fûr de semence di un om e dal gust che si compagne cul durmî. A pene nassût, ancje jo o ai respirât l'aiar di ducj e o soi colât une tiere par ducj compagne. E come ducj, il gno prin berli al è stât il vaî. Mi àn tirât sù tes fassis e tai fastidis. Nissun re nol à scomençade tun altri mût la sô vite, compagne par ducj e je la jentrade inte vite e la sortide. Par chest o ai preât e mi è stade dade la inteligjence, o ai suplicât e dentri di me al è rivât il spirt de sapience. Le ai preferide ai bastons dal comant e a lis sentis dai rês, e o ai calcolade lis ricjecis un nuie a preference di jê. No ai metût a pari di jê la piere plui preziose, parcè che dut l'aur denant di jê al è un pugn di savalon, e tant che paltan al sarà stimât denant di jê l'arint. E ai volût plui ben che no a la solût e a la bielece, e o ai preferît di vêle in pen de lûs, parcè che il sflandôr che al salte fûr di jê nol va a mont. Insiemi cun jê mi son vignûts ducj i bens, e tes sôs mans a son ricjecis che no si rive nancje a misurâlis. O ai gjoldude dute la mê fortune, parcè che le indrece la sapience, dome che no savevi che fos jê la mari di dut. Cence ingjan o ai imparât e cence invidie o spartìs. No vuei platâ lis sôs ricjecis. Jê e je pai oms un tesaur che nol finìs. Chei che se procurin e àn l'amicizie cun Diu, racomandâts pai dons dal so insegnament. Che Diu mi fasi fevelâ cun sintiment e pensâ in maniere degne dai dons che o ai vûts, parcè che al è lui che al indrece la sapience e che ur dà l'orientament ai savis. Tes sôs mans o sin nô e lis nestris peraulis, ogni sorte di inteligjence e di mistîr dai lavôrs. Lui mi à dât la vere cognossince des robis, par capî l'implant dal mont e la fuarce di ce che lu compon, il principi e la fin e la metât dai timps, il scjavaljâsi dai solstizis e il dâsi la volte des stagjons, il zîr dai agns e il puest des stelis, il naturâl dai nemâi e l'istint des bestiis, il podê dai spirts e i resonaments dai umigns, la diviersitât des plantis e lis virtûts des lidrîs. Dut ce che al è platât e palesât lu ai cognossût, parcè che la sapience che à fat dut mi à fat di mestre. E à intorsi un spirt inteligjent, sant, unic, svareât, fin, che si môf, che al va in sot, cence magle, clâr, che nol fâs mâl, amì dal ben, spiçât, che no si pò pleâlu, che al fâs ben, che i vûl ben al om, che nol gambie, fer, cence fastidis, che al pò dut e che dut al viôt, e che al travane ducj i spirts inteligjents, monts, ancje i plui fins. La sapience si môf plui svelte di cualunche moviment, e la sô mondizie e jemple e a travane ogni robe. E je une soflade de potence di Diu, un bon odôr rût de glorie dal Onipotent. Par chest nuie di soç nol cole sore di jê. E je un rai de lûs eterne, spieli stralusint de ativitât di Diu e stamp de sô bontât. Seben che e je uniche, e pò dut, restant se stesse, e fâs gnove ogni robe, e a traviers lis setis, jentrant tes animis santis, e prepare i amîs di Diu e i profetis. Di fat, Diu no i vûl ben a nuie, dome a chel che al sta cu la sapience. Jê e je plui biele dal soreli, e a passe ducj i macs des stelis. Confrontade cu la lûs, le vinç ancje chê. Di fat, dopo di chê e ven la gnot, ma la tristerie no pò par mai sumierzi la sapience. Jê si slargje cun fuarce di un confin al altri e a rêç cun justizie il mont intîr. Cheste le ai amade e cirude di zovin in sù. O ai cirût di cjoli me par nuvice e mi soi inemorât de sô bielece. Jê e onore la sô riunde nobil, parcè che e vîf cun Diu. E il paron di dutis lis robis i vûl ben. Di fat, jê si sgarge te sience di Diu e a sielç lis sôs voris. Se la ricjece e je un ben di bramâlu inte vite, ce isal mo plui siôr de sapience che e fâs dut? Se l'inteligjence e lavore, cuale di dutis lis robis fasie plui di jê? Se cualchidun i vûl ben a la justizie, lis sôs voris a son lis virtûts. E je jê che e insegne la temperance e la prudence, la justizie e la fuartece, che nissune robe no i zove plui di lôr al om inte vite. Se cualchidun al brame une largje esperience, jê e cognòs lis robis stadis e a induvine chês a vignî, e je esperte tai sprocs grivis e tal splanâ lis sofisimis, e viôt denant tra segnâi e spiei, e l'esit dai moments e dai timps. O ai duncje decidût di cjoli me par compagne de vite, savint che e savarà conseâmi in ben e confuartâmi tai fastidis e tal dolôr. Midiant di jê o varai glorie tes assembleis, e seben che o soi zovin, onôr dongje dai anzians. In judizi o sarai cjatât profont, e denant ai grancj o sarai cjalât cun rivuart. Se o tasarai, a staran in spiete, se o fevelarai, mi vignaran dongje, e se o fevelarai a lunc, si metaran la man su la lôr bocje. Midiant di jê o rivarai a vê la imortalitât, e a chei daûr di me ur lassarai un ricuart eterno. O rezarai i popui, e i forescj a saran sot di me. Sintint il gno non, tirans cence cûr a tremaran. Framieç dal popul mi palesarai bon e in vuere plen di coragjo. Tornât a cjase, in jê o cjatarai la pâs, parcè che la sô compagnie no dà amarece, ni il vivi cun jê dolôr, ma ligrie e gjonde. Resonant sun chestis robis dentri di me e rumiant tal gno cûr che te parintât cu la sapience si à imortalitât, te sô amicizie gjonde straordenarie, te vore des sôs mans ricjece di no rivâ a misurâle, tal stâ simpri cun jê inteligjence e tal cjapâ part ai siei discors in nomine, o levi cirint cemût rivâ a cjolile cun me. O jeri un frut cun buinis cualitâts e o vevi ereditât une anime buine. O pluitost, jessint bon jo, o jeri jentrât tun cuarp cence pecjis. Ma cognossint che no le varès vude tun altri mût se no me dave Diu, e ancje chest al fâs part de inteligjence, cognossi dontri che al ven il don, o ai alçât i voi viers dal Signôr e lu ai preât disint cun dut il gno cûr: